50% sama isinya, oke? Nah, kalian bisa lihat sendiri ini teksturnya. And by the way, halo, assalamualaikum, welcome to my channel YouTube Ica Ica. Hai guys, jadi di kesempatan video kali ini saya mau review buah pepaya. Sekalian mau buat tutorial obat herbal ya, jenis medicine gitu. And you know guys, ini pepaya setengah matang ya guys. And you know, ini saya beli di pasar tradisional. And then ini harganya $10 dapat 3. Oke guys, ini dia bahan-bahannya. Nah, jadi di sini saya pakai satu buah pepaya. Ini ukuran kecil ya guys. Dan ini ada buah kurma merah, ada goji berry, dan ini ada beras Belanda ya guys. Udah kayak gitu aja, simpel banget. So, jadi di sini saya nggak pakai gula batu. Jadi buat kalian yang pengen ada rasanya lebih mantep, kalian juga bisa ditambahin gula batu. Tapi sini saya just pure murni kayak gini aja. Oke guys, jadi ini tuh fungsinya untuk apa guys? Ini fungsinya bagus banget buat diet ya, buat melancarkan BAB juga. Ini juga bagus buat meremajakan kulit, anti aging ya, menunda penuaan gitu. Dan ini juga bagus buat penderita demam, batuk, pilek, tenggorokan sakit. Intinya ini bagus buat penyakit antivirus COVID-19 ya. Oke guys, langsung aja yuk. Nah, jadi di sini sudah saya racik ya guys. Nah, jadi ini untuk buah pepayanya, satu buah pepaya. Terus buah goji berry-nya ya kira-kira ya satu genggam. Terus ini untuk buah kurmanya di sini saya pakai 3 buah butir gitu. Dan untuk berasnya, beras Belandanya ya kira-kira lah satu genggam. Oke, dan ini untuk ukuran airnya di sini saya menggunakan panci kecil ya guys. Oke, langsung aja yuk kita rebus. Nggak perlu nunggu mendidih ya guys ya, langsung aja. Oke, kemudian kita aduk dan kita tunggu sampai mendidih. Kalau sudah mendidih, kita rebus menggunakan api kecil selama 1 jam ya guys. Ingat menggunakan api kecil, karena di sini kita membutuhkan supnya ya, airnya. Oke, kita tunggu sampai mendidih. Oke guys, jadi ini sudah mendidih. Kemudian kita rebus menggunakan api kecil ya guys, paling kecil banget apinya. Oke, kita rebus selama 1 jam, oke? Ini kalian bisa lihat sendiri, ini paling kecil banget. Oke guys, ini sudah saya rebus selama 1 jam dan kalian bisa lihat sendiri ini airnya sisa jadi 50% ya. Yang tadinya 100% sama isinya, sekarang tinggal 50% sama isinya. Oke. Nah, kalian bisa lihat sendiri ini teksturnya. And by the way, ini nggak terlalu manis banget sih guys, tapi rasanya pas sih. Jadi buat kalian yang suka manis-manis bisa ditambahin gula batu ya guys. Oke guys, langsung aja kita konsumsi. And you know, ini sudah jadi obat ya guys. Oke guys, ini dia jenis medicine supnya udah jadi ya guys. Dan ini masih panas banget guys. Aku nggak bisa kalau minum itu terlalu panas. Harus nunggu kayak hangat-hangat kuku dulu ya guys. Jadi buat kalian yang suka panas-panas, kalian langsung aja konsumsi ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.